Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakátuhu. Ibá óilde tin kelasor မြန်မာစာ. Tóile sobok óilde zibá niki ဦးတို့သုံးလေး မြန်မာပြည်၊ ဦးတို့သုံးလေး မြန်မာပြည်. Yar agor furan kitabor mazé ရာသီဥတုသုံးပိုင်း hoói accíl. ဦးတို့သုံးလေး မြန်မာပြည်. Hás gorí sobok zodi lamba óile yó sáf gorí saá foribó. Fottí uggúa word or, fottí uggúa mani sáf gorí incállah dase buzái diya zaibó. Tóile hás gorí ar zindigi dase bicí doro mani zindigi ful. Tóile inor mani dase sáf gorí buzí faribá. Tóile añára sobok sai. ဦးတို့သုံးလေး. Mousum tinnúa. ဦးတု hoilé mousum, သုံး hoilé tin, လေး mani zibá niki dase, zeén niki maincóre gonite တစ်ရော နှစ်ရော သုံးရော လေးရော endilla gone. Tóile januar ókkol gona foredde óile တစ်ကောင် နှစ်ကောင် endilla. Tóile တစ်ခု နှစ်ခု တစ်ချောင်း နှစ်ချောင်း endilla zendilla gone yá. Tóile mousumoré zodi gona foredde óile လေး loiré gone. Tóile ဦးတုသုံးလေး. Mousum tinnúa, mani tin mousum en hoódde. မြန်မာပြည်, Bormar decor mazé. Bormar decor mazé mousum óiye dé tinnúa. Tóile tinnúa ín ki ki en hoilé, မြန်မာနိုင်ငံတွင် နွေမိုးဆောင်းဟူ၍ ဥတုသုံးပါးရှိသည်။ မြန်မာနိုင်ငံတွင် Bormar decor mazé နွေမိုးဆောင်း, နွေ hoilé hóran, hodúne hóran hoó, hodúne óran hoó, goromor thaim eriya. Yar baade óilde မိုး mani de zór, tóile baricá. မိုး mani zóroré hoibó, baricáre hoibó. Yar baade de ဆောင်း, ဆောင်း mani de cítkal. Kúa foré de añára zaga engadi táki de, ei ဆောင်း, ဆောင်း mani de cítkal. ဟူ၍ hoiyóre, နွေမိုးဆောင်းဟူ၍ hóran baricá cítkal hoiyóre, ဥတုသုံးပါးရှိပါသည်, mousum tinnúa asé. Tóile သုံးပါး, ပါး loiré gone. Uggúa လေး loi gone, uggúa ပါး loi gone, dui dhoilla loi gone diya. ဥတုသုံးပါးသည်, mousum tinnúa daste, မည်သို့ hondilla, ကွဲပြားခြားနားသနည်း forok forok de. Mousum tinnúa hondilla hondilla forok. Bormar decor mazé tinnúa mousum asé en hoódde óile, tóile mousum tinnúa ín honnúa hoóñtte hoóñtte yíanoré sira gorí dase buzí fara foribó. Héndilla ek ek decor mazé ek ek dhoilla mousum ókkol táke, hodún decor mazé sóuwa mousum táke, hodún decor mazé tinnúa táke, hodún decor mazé duwá, hodún decot uggúa, héndilla ó. Tóile Bormar mazé ziín asé ín dase direct ek dhoilla dóijja mousum, ín dase bec hom no, no lore, héndilla mousum. Yar baade kessú decor gas gusolar hálot mani zaire kessú ek din dui din fissá age ó din dilla táki diriya. Tóile ere hoiyé de, ဥတုသုံးပါးသည် မည်သို့ကွဲပြားခြားနားသနည်း. Mousum tinnúa daste hondilla forok. Hon mousum hondilla forok, mani hon thaimor mazé ó, ar mousum ínor mazé keén de, ínore buzíbo de keén gorí, ínor kessú. Tóile añára sobok ore sailé dase beggín añára buzí faijjum. Tóile sai, တပေါင်းလပြည့်ကျော် တစ်ရက်နေ့မှ ဝါသိုလပြည့်နေ့အထိ လေးလသည် နွေဥတုဖြစ်သည်။ တပေါင်းလပြည့်ကျော် တစ်ရက်နေ့မှ hoiyé. တပေါင်းလပြည့်, tóile တပေါင်းလပြည့် hoóde íba mac íba honnúa. Tóile añárattú nozice buzá foredde óile añára agottún mac ínore saá foribó. Mac ínore sailé buzí faijjum. Tóile zibá niki asé, boma gona zibá asé, e mac zibá gone, boro mazé ó 12 mac asé. Zene ki January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December zin asé. Endilla Bormar mazé uggúa Borma ókkole gone de. Endilla uggúa gona asé. Zene ki añára cómbar, mongolbar goni, ítara tenna goni, tenna la. Endilla dase Saturday, Sunday, Monday, endilla dase zendilla gona zendilla asé, ze decor e gona asé. Tóile Borma decor mazé မြန်မာနိုင်ငံ ziyan asé, yiánor mazé uggúa macor gona asé, gona íbare sai. Tóile íbare sailé añára dase ere zin mac asé, inore buzí faijjum. Tóile foila cúruttu loti sai tóile, တဂုံလ၊ ကဆုန်လ၊ နွံလ၊ ဝါဆိုလ၊ ဝါခေါင်လ၊ ထောတလန်းလ၊ ထီသန်းရွှေလ၊ ထိန်ဆောင်းမုန်လ၊ နန်းတော်လ၊ ပြာသိုလ၊ တပို့တွဲလ၊ တပေါင်းလ။ Tóile iín óiye de mac ókkol. Tóile zibá niki တပေါင်းလ ahérittu asé, yíantu loti mousumore cúru. တပေါင်းလပြည့်ကျော် တစ်ရက်နေ့မှ, တပည့်လ hoilé zibá niki ahéri 12 mac, zibá asé 12 nombor mac, ei 12 nombor mac íba yá. ပြည့် hoilé fura sak. Tóile mac ibá gone de ki loiyóre sai? San saiyóre. Tóile san hóde yíanor mazé thaim asé de hodin? 30 din. Tóile 30 din san zedin uillé, édin sanor 1 tarík, endila endila zaiyóre 14 tarík ói baade, zedin 15 tarík zedin óibo, édinoré furnima san buli hoó, furnimací en hoó. Hoddúne furnimací hoó, mac, mani mac, en hoóde haijja hoóde furnimací óiye hoó. Mani san fur óiye, san dase zeddúr, sane, ziyán niki san ziyán asé. Añára to nu san dekí diya. Uggúa sáiddar rasta íbattún sailé, tóile íba uggúa dase duniyai fán. Mani dase kabagu, senegu, lagu, endilla hoóde diya. Tóile íba dase guñça mazé foór foriyóre añára duniyaittún dekí de, zedin niki lábiye óibo, san fur óibo edin. Tóile yar baade zedin 16 tarík zedin óibo edin ekkána gorí arekbar cóñço zaibo, zeni 14 taríkor mazé zettó cóñço accíl, 14 taríkttu 15 taríkor mazé ekká gorí dhoóñr foór dahá giyé diya. Tóile 16 taríkor mazé edin cóñço zagói. Endilla 16 tarík, 17 tarík, 18 tarík, 19 tarík zaite zaite 29 tarík ói baade zedin 30 tarík zedin furaibó, edin san dahá no zaibo. Íbare oñccár din en hoó. Hoóde oñccá furnimacír din dase neli no fare hoóde, edin oñccár din hoó ziba niki 30 tarík. Edin añára sanoré no dekí. Tóile lábiye hoilé ziba niki 15 tarík ziba óiba. Tóile ere hoóde tabón lábiye yó teyá nema sari. Teyá nema watu lábiye ne atti lela di nui udu fidi. Tabón lábiye teyá nema. E tabón lá ziba mac asé, éiba zedin 15 tarík ói baade teyá nema 1 tarík loti. Mani 16 tarík loti. Añárattú teyá ziba 1 tarík ódde, añárattú buzá foribó de 16 tarík loti. Mani zedin ek góñçi andár hoóde edin loti. Wasu lábiye ne atti. Wasu lábiye ziba asé, éiba direct fura foijjonto. Wasu lá ziba asé, íba direct fura foijjonto. Mani íbar 15 tarík foijjonto lela di 4 mac daste nui udu fidi hóranor mousum. Tóile mac honno honno goille hoilére tabón lá, tengó lá, kosón lá, neyón lá, wasu lá. Tóile ere mazé asé de tengó lá, kosón lá, neyón lá 3 mac. Tóile wasu láttun asé de 15 din, tabón láttun asé de 15 din. Agottú tabón láttun 15 din faiyé, yar baade íba 15 din asé. Tengó lá, kosón lá, neyón lá 3 mac faiyé. Tóile hodún óiye 3.5 mac. Wasu láttun 15 din. Wasu lábiye ne atti hoóde wasur 15 tarík foijjonto. Tóile ei 4 mac yián lela di 4 mac daste nui udu fidi hóranor mousum. Tóile añára buzí faijjí, hóranor mousum ho mac de na, 4 mac hóranor mousum. Honnán loti hoilé, tabón lá 16 tarík loti, tengó lá, kosón lá, neyón lá, wasu lá 15 tarík foijjonto. Yián óiye de, ei 4 mac yián hóranor mousum. Tóile yar baade hóranor mousumor ar hodún forisoi sai. Pobin cótui do kala fitafin. Apan dain duan yua hom ya ce yue. Yua tai mia we ya di. Pobin hoilé dase pu mani gorom pin. Pa dolare ngate watan alom pon pin, pin íba mani óiye de doromoro. Mani bec gorom, zobordos gorom. Cótui mani fúana. Tóile cótui zo fúana, kala fitafin zobana ói de tollai. Gorom fúana zobana de tollai. Mani gorom fúana hoóde, yián hoóde baricár hal, hóranor hal, cít hal, endilla hoóde, e hal, kala mani de hal. Dase giya mazé óile Inglicor mazé tense buli hoó. Tense, kala, tóile hal, haloré buzá diya. Tóile yián buzá foribó de, pobin cótui do kala fitafin. Bec gorom fúana zobana de, fúana hal de, etollai. Apan dain duin. Gasór théli ókkolor mazé. Yua hom ya ce yue. E ziín niki dase furan fata ókkol ziín asé, mani fata ziín asé buró ói giyói, fagi giyói. E fata ókkol ce yue zóriyóre, yua tai mia nuya fata ókkol we yazi fuçi. Tóile yór mazé buzá foribó, duin kéla di, apan dain duin. Apan dain duin hoilé gasór thélat mazé. Buzá foribó de yór mazé añárattú hoówa duwáre saf gorí buzá foribó de yór mazé. Kala mani zobanaye hoó, yar baade hal buli hoó. Tóile apan dain duin. Thélat mazé yakkán eddúr. Yar baade abar yiántu só. Yua hom ya ce yue, yua tai mia we yazi. Fata ókkol zori, furan fata ókkol zori zaiyóre, nuya fata ókkol fuçe. Tóile horé fuçe de, အပင်ထဲတွင် gasór thélat mazé. Hodúnottu dase iyór mazé aizir mani hondilla zagói, အပင်ထဲတွင် ရွက်ဟောင်းများ ကြွေ yó hone óttor gasór mazé keéngorí dase furan fata ókkol dase zoribo. Gasóttu no zore. Tóile အပင်ထဲမှာ endilla hoitó, endilla hoiyóre buzor miyán aiyé. Tóile ရွက်သစ်များ ဝွေကျသည် hoiyé diya, noiya fata ókkol fúçe hoiyé de, yíanolla bóli အပင်ထဲတွင် yían loi aiccé de. Tóile ဝွေကျသည် fúçe hondilla zin niki hool fata zin asé, zene am gas. Am gasór mazé furan furan zin am fata zin asé, fagi giyói, ín dase zori zagói, tóile noiya fata. Ende cíya bacor mazé cíya fata zin lala loi giyói zori zagói, noiya noiya hool fata ókkol fúçe. Tóile endilla hool fata ókkol fúçe hoiyé de, ရွက်သစ်များ hool fata ókkol. Mani noiya noiya fata ókkol mani hool hool fata ókkol. ရွက် mani fata, သစ် mani noiya. Tóile yá bade de eddúr ekkán buzí faijjí añára hóranor babote, zen niki hóran hoó de íba sair mac, yá bade hóranor mazé gasóttun furan fata ókkol zori zagói, noiya fata ókkol endilla gasór mazé fúçe, ekkán buzí faijjí. Yar bade ar ekkán sai. မင်းကျောင်းအင်းအိမ်ဘေးတွင် ရေနစ်၍ သစ်ထောင်များ ပေါ်လာကြသည်။ မင်းကျောင်း, မင်း mani de hal, ကျောင်း mani zura, tóile zura dó hal, အင်းအိမ်, ibáre hodúne ín fore, ín no foribó, ong foribó de. အင်းအိမ်များတွင် dhefa ókkolor mazé. Hal, zura, dhefa ókkolor mazé. ရေနစ်၍ faní homiyóre, ရေ mani faní, နစ် mani hom, ၍ mani goríyóre, háiyóre hoó de yían hoó. Tóile ရေနစ်၍ faní homiyóre. သစ်ထောင်များ ပေါ်လာကြသည် balur sor ókkol ói aiyé. Tóile hal, zura, dhefa inor mazé dase faní homiyóre balur sor ókkol. Tóile hás gorí onora dhefar mazé no dekíle no dekó, zura no dekíle no dekó, halor mazé hás gorí beci dekó. Zen hal mur óileyo ére dekká asé. Zen niki halor mazé, hóranor thaimor mazé faní dase homi barar thaimor mazé balur dhiya ókkol dahá za. Hodún hodún halor mazé dahá za, ar hodún hodún halor mazé dahá no zaleyo, ende mazé zaiye de hodún, ar hodún mazé zaiye hodún tei faijjiya. Endilla ek hañçu, ek keñil, ek gola foijjonto, kintu barisar thaimor mazé no ó, tóile hóranor thaimor mazé ó de. Tóile hóranor thaimor mazé ki ói za, faní homi zagói, tóile dase balur sor ókkol uçí aiyé, tóile yíanore acá gorí buzí faijjó. Tóile yar bade óiye de, ခြင်းအားတို့ သာယာစွာ ထွန်းလင်းကြသည်။ ခြင်းအား, ခြင်း mani gang, အား mani faik. Tóile gangor faik, zen niki farar faik. Hodún faik táke de dhoóñr dhoóñr mura ókkolor mazé. Ar hodún faik táke de gura gura mura ókkolot. Zin dhoóñr dhoóñr zin niki mura asé, zumor mura hoó de, zumor mura, murum táke de zagain. Ére dase fiyaijja fa no za, ére tuta fa no za. Ére dhiyélle no táke, dhésso no táke. Ín táke de horé farar dháke zin mura asé, ínor mazé táke de. Tínore hoó de ခြင်းအား buli hoó. Tóile ခြင်းအားတို့ farar faik ókkol, သာယာစွာ cúndor sáñte, ထွန်းလင်းကြသည် bak de, bak haré hoó, bak de buli hoó. De faik ókkol eriya. Tóile ekkánore buzí faijjí. Yar bade dase añára fúl lor sai. Mani hon thaimor mazé hon fúl ókkol fúçe de, ínore añára sai. Tóile သရက်ပင်ပန်း, သရက်ပင်ပန်း, သရက်ပင်ပန်း hoó de hás gorí, ín dase fúlor nam ókkol, ínore bout kiyóttu zana nái, ínore dase lekíyore laká foribó, noóile fora zaibógoi. Tóile သရက်ပင်ပန်း hoó de zibá niki samfáça fúl. Samfáça fúl, zibá niki gasóttun samfáçiyóre, ín dase amor boillor thúñha asé diya, ín egu thúñha neiliyóre, tóile ére dase fúl fúçe. Ibáre samfáça fúl buli hoó. Eéñte gasóttu fúçe, kintu direct gas, théliya sára gas. Tóile théliya sára gasór mazé honó fata sára, ín dase samfáçiyóre, ín dase giyan elefán gorí, haththól dóre diya, haththól mocce haththól dóre de gasór mazé dase fata sára haththól dóre, haththól gasór guijjat. Endilla goríyóre neile de fúl. Ínore hoó de samfáça fúl. Zibá niki သရက်ပင်ပန်း. Tóile fúl íba hon zagar mazé asé de? Ín dase añára toó Arkanor mazé no dekí. Tóile asé de zibá niki, ziyán Bormá decór mazé thain háttan, piyene háttan dentú, တနင်္သာရီတိုင်း, ziyán niki တနင်္သာရီတိုင်း ziyán asé, yíanor mazé fúçe. Tóile 70 fit ottú 80 fit foijjonto lamba, zibá niki gas. Samfáça fúlor gas zibá asé íba 70 fit lóti 80 fit foijjonto, mani beci 70 fit, beci lamba óile 80 fit eddur foijjonto ó gas íba. Tóile ín fúçe de hoótte တပေါင်းလ mac íbar mazé fúçe de. Tóile acá gorír ibáre eddúr buzí faijjó buli. Tóile yárbaade aññí aró lamba goríyeré hoitó sailé onoráttun dase buzíta bec lamba ói zaibói, tóile aññí bec lamba nodir. Tóile yárbaade sai abar ful honnúa dase asé de na, พี่ดอกแพง. Honnúa asé? พี่ดอกแพง. Tóile พี่ดอกแพง hoóde kiyán hoilé biyu ful. Biyu ful buli hoó, Mogóttun asé biyu, biyu kéla diya. Ei biyur mazé dase íba estemal goré. Tóile biyu kéla de hoótte hóranor thaimot, goromor thaimor mazé. Tóile biyu kéla hoóde íba. Tóile zibá niki biyu ful zibá asé, tóile íba hon zagar mazé fa za? Ehóle Myanmar, Bormar decót, Lau, ziyán niki Lau dec asé, yíanor mazé, yábade Thailandor mazé fa za, Indiyat fa za. Horé fa za mane Bormar decót de Lau dec ziyán asé Lau buli hoiyére, yíanot fa za, ar Thailandot ar Indiyar mazé fa za, zibá niki พี่ดอกแพง asé, íba, zibá niki biyu ful. Tóile ar gas zibá asé, biyu fulor gas, íba hoddúr hoilé, 10 mita túlottí cúru gorí 30 mita foijjonto lamba gas íba. Ar dase 2 mitar háñse háñse foijjonto boli. Gas íbar sáiz zibá asé, muittá gas 2 mitar guno, endilla tóile 2 mitar foijjonto gas íba boli. Yárbaade dase íba ar hondilla hoilé, 20 túlottí cúru gorí 25 santimita foijjonto ful. Ful zibá asé íba 20 santimita túlottí 25 santimita foijjonto, mane 20 santimita, 21 santimita, 22 santimita, 23 santimita, 24 santimita, 25 santimita, endilla ódiriya. Yárbaade asé ar íba 6 santimita foijjonto fata. Fata ziín asé, íin asé lamba óibode 6 santimita. Ar dase ziín niki dana ziín asé, fulor mazé dana asé diya. E dana mane fulor mazé, ful ín dase zai bade fulottún kindilla gula, gula dóre. Tóile gular mazé dana táke. Tóile dana táke de duwá yátoba tinnúa endilla foijjonto dana táke. Kiyór mazé hoilé zibá niki biyu ful asé, biyu fulor gula íbar mazé. Tóile acá gorí biyu fuloré sáf gorí zani faijjó de na. Yábaade ful asé íba de สกาวาแพง. Ibáre แสงกาวาแพง no foribó, สกาวาแพง enda foribó. Tóile สกาวาแพง mane kiyán hoilé samba ful. Ibáre hoóde samba ful. Tóile samba ful hoóde íba horé táke de, yíanoré só tóile. Hás gorí Bormar decór mazé asé, zibá niki dase samba ful asé íba. Tóile íba hámica dase ki, gas zibá asé íba hámica ail tákibo, samba fulor gas íba hámica ail, mane hóran barica, hudine cíkkal agor dase gas íba ki táke, ail táke. Yárbaade asé íba, gas zibá asé íba giya rongor, duañcca rongor uggúa gas, zibá niki samba ful. Tóile ar zibá niki fata ziín asé, íin dase áñcor andar mikká dase fata. Mane bec gulgulla mikká yó no, mane gulgulla yó lamba yó, endilla mikká áñcor andar mikká dase fata íba. Ar dase 8 tolotiyóre 10 inci, 8 toloti 10 inci foijjonto lamba. Kiyán hoilé fata zibá asé fata íba. Ar fatar aga ziyán asé uá, agar dase yíantun 1 inci foijjonto táke. Mane fata íba dase lamba dase ki óiya, 8 toloti 10 inci. Tóile ar 1 inci foijjonto asé ki aga. Aga ziyán asé yían mane 1 inci táke de mane fatijja mafedde noile eriya. Tóile yárbaade zodi aró sina foredde noile, ínor babote aró kessú lamba asé, aññí bec lamba buli hoitó no sair. Toóu kessú hoói, mane ful zibá asé íba óilde, zibá niki corboti asé, corboti rongor ó, ar dase óli decca mikká rong ó, ar dase dola rongor ó, tin dhoilla rong. Corboti rong, óli decca rong, dola rong endilla ó, ar dase ín bicí kúcbu óibo, ar óilde kiyán hoilé, 1 loti 2 foijjonto mane inci. Zibá niki ki asé? Ful zibá asé, 1 loti 2 inci foijjonto ful íba ó. Tóile yárbaade ar dase gula zibá asé uá, gula zibá asé íba óilde 1 lotiyóre 2 inci foijjonto lamba. 1 loti 2 inci foijjonto lamba gula íba. Ki gula hoilé zibá niki samba fulottú zibá niki gula dóre, gula íba eriya. Tóile yárbaade asé, íbar kessú estemal asé. E ful inottú kessú dase añára faida hásil gorí fari. Tóile faida hásil ino zodi saá forere hoilé, e fata zibá asé ya, e ful zibá asé, ful, zibá niki samba ful eriya. Tóile samba ful zibá asé íbare sórot faní loiyóre ki gorí bizat diyóre. Bizat diba den toódin dase ki nelibó, bizat diba de kessú faní zin asé, faní añça añça mikká ói zaibógoi. E faní ínor zodi há den óile, zibá niki dase fecákon nal hoderiya. Íba dase sáfo, aiyá bade fattór tattór óile feçor bútore, e fattór íba dase homi aái zagói. Mani biyaram gom dile tóile fecák dase sáf gorí dase, fecák gorí mani hórai tórai dase, ínottu basi fare diriya. Zibá niki samba ful asé íbattún. Yar bade samba ful zibá asé, íbar dase ki goríyore, séñsiyore zibá niki keñsa táki tiriya. Íbar ros zibá asé, íbar há den óile, feçor mazé zibá niki dase gestrik, feçor dase bicí zagói, biyaram íba dase zagói. Yar bade ar feçor mazé dase uggúa buiyan haçi feç fula mikká táke diya, íba zagói. Ar dase óde fattór ódin óile dase kessú faida ó. Yar bade fata asé abar, samba fulor fata. Tóile fata mazé endilla kessú faida ókkol asé. Endilla fata zin asé ya, e fata ínor dase ros zin asé. E ros ínore zodi mani tuñí háiyo den óile, mani ar yóto bade asé ki goijjó, mesal dóro tuáñr suk. Sukor mazé asé fata ín zodi ki goijjó den óile, mani baçiyóre zodi diyó den óile, tóile sukor mazé zin niki ki táke wa. Kessú sukor mazé sáta táta foriya. Sáta fore, balu fore, ene kessú guri gari gole, ín dase bar kúla neli zagói. Mani zibá niki fata zibá asé, samba fulor fata íba baçiyóre sukor uottún diyó de óile gúm zaile mottor, íba dibar uggúa keñsa lói mikká uggúa thane diriba. Tóile ín bar kúla neli zagói, ín dase samba fulor fatar faida. Mani baiththá to samba fulor faida ediya. Tóile ar zodi fata zibá asé, íbar zodi tuñí mani faní mazé ki goríyore, bizat diyóre, ódode zibá niki faní mazé bizat diyóre zibá fata zibá táke, mani bizat diyóre fata zan norom óibo. Tó norom óibo, yar bade fatattú zin niki ros nele, ros ín loi ar dase modú asé diya, e modú loiyóre miyaiyóre zodi ki goijjó den óile, háiyo den óile, ziyán niki sínar mazé zin niki bic tic base salim talim hoó diya, e bic ó salimor zoriya, e bic ín dase zagói. Yar bade ar feçor mazé dase kessú kirima fukuddo sir ókkol zin táke, íno zagói zodi mani háiye den óile. Kiyóre hoilé ó fata zibá sóa, fatar ros uddó modú loiyóre zodi mari háiye den óile, zibá niki samba ful eriya. Yar bade samba fulor mazé ar dase gulai asé. Tóile endilla dase gulo óile ók, yátoba dana ók. Tóile faní loiyóre dase ki goríyore, faní mazé di séñsiyóre. Faní mazé di séñsiyóre zodi endilla háiye den óile, yíantu dase kessú faida ókkol endilla óde asé. Ar dase zibá niki mani biyaramor faida eriya, zin gestrik, ar dase fet bic, ínor faida ókkol óderiya. Ar endilla zibá gular zibá sam asé, e sam ók yátoba dase gasór sal ók fúana. E ínore zodi háiye den óile uggúa nuna yoga buli hoó Bormar mazé. Íbar ola dase kessú faida ó mani íba gom ói zagói de, bec gom ó no mani kessú homi aibó en eriya. Tóile dase ín óilde ínor faida, yar bade dase endilla cíñor asé, gasór, mani samba fulor dase cíñor. Endilla dase cíñorottú dase endilla kessú faida ókkol endilla fade asé ódde. Tóile hás gorí ar dase lamba no zai. Tóile añára sai yar bade ful zibá asé íba. Zibá niki dase keng kopeng. Keng kopeng zibá asé íbar sai. Añí dui lamba no goijjum hás gorí. Tóile keng kopeng zibá asé íba óilde sul haça ful. Ki ful buli hoó? Sul haça ful buli hoó íbare. Íbare bout zone dase bout dhoilla hoó, hoileyo íba óilde sul haça ful. Zibá niki keng kopeng asé íba. Tóile keng kopeng asé de íba horé fa za hoilé tena tei dhain, ziyán asé Borma decór, ére fa za. Ar dase baáror decót óile, ziyán niki Sri Lanka hoó diya, ei Sri Lanka dec yíanor mazé fa za. Tóile 80 fit foijjonto mani gas íba ó, mani 80 fit eriya. 10 fit foijjonto dase gas íbar sába ó, mani théla théla zin sarí mikká za, ín 10 fit foijjonto za. Usol óile 80 fit, fatijja dase 10 fit íba eriya. Ar sába dase bicí gom íbar. Ar dase bicí kúcbu yó. Honnúa hoilé zibá niki sul haça ful, keng kopeng íba. Yar bade dase asé de zibá niki sebbe peng. Sebbe peng hoilé zibá dase bout zone bout dhoilla nam hoó, kintu hórbocco ful eriya. English or mazé jasmine flower en hoó, jasmine flower. Te hodún asé íba jasmine ful endilla hoibila, íbar hoó de hórbocco ful. Tóile hórbocco ful hoó de íbare sinto sailé óde baiththá goi sini fare, íba dase uggúa lota ola gas ói fare, Ar dase mani lota mikká dir gas íniya. Tóile e babuttor hoó zat asé. Uggúa dase inse beboli hoó, zibá niki dase góror mazé rui tui fare. Endilla ar uggúa dase thó tembe hoó, zibá niki dase murat táke farot. Tóile endilla tin kisímma asé, ar kisímma hás gorí honí fari endan hoddúr táke dé. Tóile ful zibá asé yá, íba óibode dola rongor, dola rongor ful. Tóile íba ar sebefen zibá niki horbacá ful zibá asé, íba cinar mazé dase giya goré uá. Saá hadiya, saá fata hísafe dase estemal goré. Giyar mazé, cinar mazé. Mani íba zudi ende hát den óile íba dase hondilla ó hoile, cinar mazé dase bicti lage diya. Mani cinar bic, yá bade endilla fidor bic. Mani zi niki zibá dase naki thánda lagiyére zibá thándil hañcta córe zibá niki bic lagiya. E bic íba dase zagói dibo. Indiyar mazé zudi hát den óile diya. Yar bade sar Bormar mazé íbar kissú giya leké dé, mani gana tana leké dé na asé uá. Buzí faijjó niya? Tóile yá bade añára ar sobok kiyá sai, sebe pemiya, tóile horbocó ful ókkol, mani ful ín ókkol eriya. Fuañ jadi fuçi. Hon thaimot hoilé hóranor thaim mazé. Tabon labiye joteya nema, watu labiye niyatti eddur foijjonto. Yían mazé. Yá bade sai, pu aila tafin, gorom bicí óiyoré, lumiya ma manúic ókkol, papo papa awe miya go we ye, fatol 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 hór ókkolore fiñdiyóre, aiyé go sábare kuka záfaiyóre, e e lu lu nejadi, cánti cánti goríyoré táki. E e lu lu hoilé cántir manúic, mane cánti cánti goríyoré táki. Mane hóran thaimot añára sábar mazé boiyé gas tolai. E ende sábar mazé boiyóre cánti goríyoré táki, en hoddé. Tóile añára dase yala zibá niki nuwe udu zibá asé, hóranor mousum, íbare sai félaiyi, ar oinno sobokor mazé hás gulla mane uijjum, ínore sai. Tóile zibá niki dase añára ehón wasu labiye ne atti hoiyé diya, wasu la zibá asé íbar 15 tarik zeddur asé, eddur mazé añára nuwe udure furai félaiyi. Tóile añára yá saiyum de, wasu labiye joteya nema, wasu labiye furaiyóre, taiya ne 1 tarik loti, mane wasu lar 16 tarik lotiyóre, Thensomo labiye niyatti, thensomo la zibá asé, íbar 15 tarik foijjonto. Tóile mac íba honnúa hoilé, zeniki wasu lattún 15 din, yá bade wagon la, thotlen la, tiddancúe la. Yíantu 3 mac, yá bade thensomo labiye, thensomo la zibá asé íbar 15 tarik foijjonto. Tóile yíantu 15 din, giyattún dase wasu lattú 15 din, mac asé de, wagon la, thotlen la, tiddancúe la 3 mac. Tóile ei 4 mac ín, lela di 4 mac dase, mo udu fidi, hórano, baricar mousum. Ei 4 mac ín baricar mousum. Mo pin pin yua do kala fite pin, zor bicí bicí de de zobana de hal de ettollai buli. Thaibang, pembang, miya, sein len la jadi. Thaibang hoilé gas, pembang hoilé ful gas, miya hoilé ókkol. Tóile gas ar dase ful gas ókkol. Sein len la jadi, ail toru taza, ail óiyoré aiyé. Mane gas gusólat asé, aile fúille hoilde gas gusólat asé ki zagói? Fata ókkol zori zagói, hóran thaim mazé hoiyé, baricar thaim mazé asé ín aile ói aiyé en hoór. Yá bade hoódde, a ain dho dhuin ye pue pue ci jadi, dhefa ókkolor mazé faní ókkol, e dase, gori mari mariyére aiyé, mane fúli uçé diriya. Tóile fúilla, hóran thaim hoilde faní ókkol fúai zagói, tóile yá hoódde faní ókkol asé, ói mane hal zurainor mazé, dhef ókkolor mazé, dase faní ókkol asé ki, fúli óiye, dase leng mari mari aiyé, yá bade hoódde, ceng adu thaim ya dui mo ku jadi, háiki ókkole fúilla gan ga hoil, mane bak de hoil diriya, tóile yá hoódde ceng adu háiki ókkole, thaim ya dui, baha ókkolor mazé, athaim mane de baha, tóile baha ókkolor mazé, mo ku jadi, zorottún, e dase ki táke, basi táke. Zorottún dase basiyóre táke. Yá baade hoódde, မြေလည်ပင်ကဲတာဖြင့် ယင်းမာပင် နား ရှားပင်များ ပွင့်ကြသည်။ Yó mazé de asé sairgúa fúl ainné, íinoré sai. Tóile fúl íinot de nam bicí muckil gorí tuwa foré de, éndilla kissú nam. De asé hás gorí bout kettú zana no táke. Tóile sai, မြေလည်ပင် zibáre hoó de buzurgó fúl. Ki hoibo hoilé, မြေလည်ပင် zibáre hoó de buzurgó fúl, zibá niki de asé nafaikka maincé dóijje dóile mottor gas foijjonto mori zagói íba. Tóile íbar babote kissú zana foillé WhatsApp ottu contact goijjó, incállah zuab diyum. Yá baade asé de ကဲတာပင်, ကဲတာပင် hoó de zibá niki de asé bábbol fúl buli hoi fare. Ki buli hoibo? Bábbol fúl. Yá baade óiye de ယင်းမာပင်, ယင်းမာပင် hoilé zibá niki de asé hálfaça fúl. Íbaré hoó de hálfaça fúl hoó. Yá baade óiye de ရှာပင်, zibá niki óla fúl hoó, ar hoó de hóla fúl, éndilla hoó, zibá niki de asé fourir mazé de asé, dhefar mazé dahá za, hálon no háli. Dhefa de fourir mazé fúça de zibá asé, íba óiye de óla fúl. Tóile aññí ei fúl íinoré lamba gorí no hoi, tóu onoráttu zodi zainto mone hoó de óile WhatsApp ot contact goijjó, incállah aññí zanai diyum. Ar foila gún lamba gorí hoi, íin lamba gorí no hoi, kiyá sobok de asé beci lamba de tollai. Tóu onoráttu zodi íinor babote horé fa de, íinor hondilla de, íin zainto mone hoilé añáre WhatsApp ot contact goijjó, incállah aññí zuab diyum. Tóile yar baade de asé añára saiyum de, e fúl iín ókkol, e fúl iín sai félai yá baade sai de, မတူမပါ အဝယ်များကို ဝယ်ဆောင်၍ ထီးရောင်စုံ မိုးကာရောင်စုံတို့ဖြင့် သွားလာကြပါသည်။ မတူ, မတူ hoilé tu mani dhañço, မတူ mani dhañço noó. ပါ mani fatol, မပါ mani fatol noó. Tóile dhañço yó noó, fatol ó noó. အဝယ်များကို hossór ókkolore. Dhañço yó noó de, fatol ó noó de, éndilla hossór ókkolore. ဝယ်ဆောင်၍ findíyore. ထီးရောင်စုံ, ထီးရောင်စုံ hoilé rong zung diya sáti. ထီး mani sáti, sátire hoó de. ရောင်စုံ sáti mazé de asé rong zung diya sáti, mani rong ola sáti diri. Ek dhoilla rong noó diri. Ar kissú asé tónkoti, hala sáti. Uottún hala, tolottún de asé dolaicca. Éndilla táke. Tóile yá baade óiye de မိုးကာ, မိုး mani zor, ကာ mani osón, tóile မိုးကာ zor osón, tóile zor osé de. Zibá niki añára bazu gadi မိုးကာ buli hoó. Zor osé de bazu. Zibá niki sábar mazé dahá zar íba eriya. ရောင်စုံတို့ဖြင့် rong ókkol loiyóre. Ó zibá niki de asé မိုးကာ asé, íba de asé ki, éndilla de asé rong ola မိုးကာ ókkol loiyóre, သွားလာကြပါသည် aza goré ze, aza goré ze. Tóile mani ekzone ek dhoilla de asé rong ola loi dóriya, buzí faijjó niya? Tóile yar baade de asé añára saiyum de zibá niki ဆောင်း၊ ဥတု zibá asé íba saiyum, cítkalor mousum, ze baricar mousum, eddur mazé furai giyé goi, cítkalor mousumoré sai. Cítkalor mousumoré cúru goitté honantú goríbo, tóile ထိန်းဆောင်းမှု လပြည့် တစ်ရက်နေ့ mazé cúru goríbo de, yián de asé acá gorí onora buzí faijjó. Tóile ထိန်းဆောင်းမှု လပြည့် cúru goijjé, tóile só, ထိန်းဆောင်းမှု လပြည့်ကျော် တစ်ရက်နေ့မှ တပေါင်းလပြည့်နေ့အထိ လေးလသည် ဆောင်းဥတုဖြစ်သည်။ ထိန်းဆောင်းမှု လပြည့်ကျော် တစ်ရက်နေ့မှ, ထိန်းဆောင်းမှု လပြည့် zibá asé, íbar 1 tarík lotiyóre. Tóile 1 tarík lotiye hoilé, mani 16 tarík lotiyóre. Añárar buzón mole 16 tarík loti zibá asé, ထိန်းဆောင်းမှု လ zibá asé, íbar 16 tarík loti cúru gorí. တပေါင်းလပြည့်နေ့အထိ, တပေါင်းလပြည့် fura foijjonto. Tóile foilla cúruttu añára foijjí de zibá niki de asé, hóranor mousum ma hoilé, တပေါင်းလပြည့် တစ်ရက်နေ့မှ. Mani de asé တပေါင်းလ zibá asé íbar 16 tarík loti. Tóile yá hoó de 15 tarík foijjonto. Tóile yá baade 16 tarík loti abar aile ki óibo de yá? Hóran ai zaibo goi diri. Tóile íba de asé cítkalor mousum. Tóile hóran, barica, de asé yá baade cítkal. Cítkal baade ar borabor de hóran, yá baade barica, endilla de aibó de yá. Tóile añára buzíle sáf gorí buzí fariyum, sáf gorí diyan di buza foribó. ထိန်းဆောင်းမှု လပြည့်, ထိန်းဆောင်းမှု လပြည့်ကျော် တစ်ရက်နေ့မှ. ထိန်းဆောင်းမှု လပြည့် zibá asé, ထိန်းဆောင်းမှု လ zibá asé íbar 16 tarík loti cúru goríyore. နေတော်လ၊ ပြာသိုလ၊ တပို့တွဲလ e tinnúa mac. Tóile yián to 15 din, e tinnúa mac 15 din, တပေါင်းလပြည့် foijjonto yián to 15 din. Tóile ódode 4 mac, လေးလသည် 4 mac de asté, ဆောင်းဥတုဖြစ်သည် cítkalor mousum. Buzí faijjó niya? Tóile 4 mac. Tóile 4 mac, 4 mac, 4 mac, tinnúa 4 mac ódore 12 mac. 12 mace 1 bosór. Tóile yián buzí faijjó? Tóile hobar hoódde, ငွေနန်း စိုစိုနံ၊ ငွေနန်း, ငွေ mani rufa, နန်း mani de asé kúa, စိုစို mani biza biza. နန်း hoilé loiyóre. Ŋuwe ná só só néi. Rufar biza biza kúa ókkol lói. Tóile er mane rufar kiyólla hoiyé? Kúar faní ibá foillé motor dase fúça zai foribá dase, ziín niki ek thikka dui thikka ziín foicá asé de, foicár áttu dase ki ó? Zaga há. Tóile etólla bóli yían de cúndor lá bóli ainné de. Tóile yían de asé, kúar fúça ókkol lóiyoré. Ei cémpu zó kala fizi, cánti, bec cánti ola hal, bec cánti ola de asé ekkán zobana, en hoiyé. Yá baade hoódde, thó thong ye mi tguan long sín su lén sén nezi. Thó mani far, thong mani mura. Tóile beccom ki asé, yián iyar age bóut sobokor mazé hoóiyi. Thong hoilé ziín gura gura mura asé, ínoré hoó. Tóile murar uore mura, murar baze mura, murar dháke mura, endilla loiyóre de asé, usol óiyoré de asé uggúa far bóli hoó. Uggúa far mazé beci beci mura ókkol asé. Tóile mura yátoba far, ínor mazé ye mi, ye hoilé faní, miye hoilé de asé meçi. Tóile ínottú asé ki, ziín niki far, mura, ar de asé faní, meçi, tguan lung, aga gura, sín su lén sén nezi, ail ói zagói. Hóranor mazé zori gilgói, mani hóranor mazé zori gilgói, baricár mazé asé abar neillé, ebade cítkálor mazé asé ki ói abar, ebade asé ki ó, aili ó, en hoódde cítkálor mazé. Yá baade hoódde, mi cóñ ó ai miyá dhuíñ, hál zura dhefa ókkolor mazé, miyo miyá saine, miyo miyá saine di. Miyo, miyo hoilé de asé, ziín niki kúa asé, kúare hoó, miya hoilé ókkol, tóile miyo miya kúa ókkol. Saine, sain mane de asé gúri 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 táke ibáre hoó de, saine di gúri gúri táke. Kúa ókkol gúri gúri táke. Horé hoilé zura, hál, ar de asé dhefa. Ínor mazé de asé kúa ókkol de asé gúri gúri táke. Hás gorí kúa ókkol dahá za ínor mazé. Kéyal goillé buzí faribá, yá baade dhefa ók, zura ók, hál ók, ar de asé foóir, kuañ, ínor mazé dahá za deriya. Mane kúa ókkol dahá za deri. Tóile yar baade hoódde, su sué zo mu udu kun sun ke tafi. Su sué zo biza de, mu udu zoror musum, kun sun ke tafi, furai giyói de etollai. Céŋaḍu. Ere de asé, iín kéyal gorí buzá foribó. Su sué zo hoilé biza, biza mazé asé, faik ókkol asé neilté duk fa. Faik ókkol asé biza mazé neilté no sa, fiyañji ókkol saiyó baha bañdí fele de. E biza mazé asé nela no foré faní, tar bizile de asé norom ói za, ki tar boiyar tura foré de noile. Tóile fagor mazé de zor foré de tar de asé bizi zagói, tóile uri no fare. Endilla de asé, baricár thaime kessú de asé faik ókkol dóra hái zagói insanor átor mazé. Uri hom fare de tolla eriya. Tóile su sué zo mu udu kun sun ke tafi. Biza zoror musum furai giyói de etollai. Céŋaḍu faik ókkol. Atai miya thuaka. Baháttun neliyóre. Thete miya ticú lajazi. Theteng hoilé gan ókkol. Ticú lajazi. Gai gaiyóre aiyé. Ói tattú kúci lage dé, kúcire de asé tará ki goré, gan gai gaiyóre aiyé, baha ókkolóttu neliyóre, ziín niki faik ókkol asé. Kiyá hoilé zoror zibá niki biza asé, biza ibá de asé furai giyói, tarattú asé, ar de asé neilté muckil no ór. Tóile tará de asé ki, fúana ze honó giyói goi zaga, ítara bahattú neliyóre, gana gai gaiyóre aiyé. Tóile yar baade de asé kessú ful asé, tóile ful inoré saiyó de. Fottí gúa mousumor mazé de asé endilla ful ókkol asé. Tóile ekká mane síra síra diri. Tóile kessú ful de asé daháiye de, hóranor mazé daháiye, ar kessú de asé baricá daháiye, ar kessú cítkálor mazé ainné diriya. Tóile cítkálor gínoré añára sai félai, iín de asé bicí muckil, iínor mani ainte. Tóile bout kessú de asé zana no tákibo, iínoré de asé lekí raká foribó. Ete sobok fori félai monot táibo enno, lekí rakíyo, óite fare din fore zai goi fare. Tóile ói ede zibá niki foila cúruttu kawai peng. Foila cúru goi ibá de ki kawai peng. Kawai peng hoóde zibá niki añára hoñçiya ziña asé diya. Tóile ziña zibá asé, ziñar ful zibá asé, ibá fúçibo de hon thaimor mazé, thenso mu labiye lotiyóre, tobon labiye foijjonto ei yíanor mazé. Yar baade de asé síra síra gorí asé, hon macor mazé hon ful fúçe de yían. Yar baade onaráttu zin no dur zainto mane hoddún ar WhatsApp contact goijjó, sobok ókkol asé bec lamba dóla idin gorí no hoiddí ar. Endilla fottí uggwá macór mazé ful ókkol fúçe de asé uwá. Tóile ibá de asé kawai péng zibá niki de asé ziya ful, yá bade óilde tezin péng, tezin péng hoóde, zibá niki de asé ibáre giya buli hoó, bulbula ful buli hoó, bulbula ful. Bulbula ful endilla yó hoó, ar de asé ibáre házari ful, azari, azari ful eriya. Endilla yó hoó, kiyólla hoilé ful uggwá no, ibá de sóra mikká ful. Ful ibá de asé gasót dóre dókko sóra gorí ere dóre. Tóile mane azar foijjonto táke diri. Te tolla de asé ibáre azari ful hoó, kintu azar foijjonto no táibo. Tó azari ful endilla hoó ibáre zibá niki tezin péng zibá asé ibá. Yá bade óilde kua yu péng, ibá foitté muckil. Kua hoilé noóibo, kua hoó foribó. Onto óile yu hoilé noóibo, yu hoó foribó. Tóile kua yu péng, kua yu péng. Zibá niki de asé natansá ful buli hoó ibáre. Ki ful hoilé natansá ful en hoó. Ín eto óile nam no de kiyólla de asé, eda buzí no farir. Yá bade sai popeng, popeng, popeng zibá asé ibá de asé boppul, boppul zibá niki hás gorí kemor mazé asé ya. Kemor mazé asé, mazé de asé giya cák tak. Téloddi téloddi háya ful inore bazar bese boppul ibá. Ibáre hoóde popeng, popeng hoó, boppul zibá asé ibáre. Tóile yá onora buzí faijjó, tóile popeng miya puan jadi boppul ókkol fúçe, mane eda asé, ei sair jadi ful ókkol, in fúçe aró ene fúçe de ful ókkol asé ódde, tó hom gorí ainné diri, ar tó in de asé buzíte muckil ói zargói de tolla. Yá de asé tin kelasor mazé hoilé de asé gura gura fuain, buzíte de asé muckil, mane hás gorí ainné de asé dul lamba gorí hoiddin de asé sobok in, ei teacher ókkol asé beci hás golibo. Yá onora asé dul lamba gorí buzái de, ei ódde student ókkol saf gorí buzái de asán fan. Yá bade óilde, lo miya ma le nam mo mo. 夏တွင် အဝေးတူတူများ အနွေးထည်များ ခေါင်းစွပ်များ၌ လေစီးပဝါများ ဝတ်ဆောင်ကာ သွားလာကြသည်။ လူများမှာလည်း manúic ókkole yó. Buzó, yián de asé buzá fori. Manúic ókkole yó kiyólla hoó yián hoilé, yián aiccé de honnán toledi, ó faik ókkole yián aiccé de. Faik ókkol asé baháttun nili gan ókkol ga hoó de, tóile manúic ókkole hoó de. Lo miya ma le manúic ókkole yó. နန်းမွန်မွန် 夏တွင် Kúar fúça ókkolor mazé. Mane de asé ene kúar fúça ókkol forer, de asé uottú foribó, inor mazé, mane kúar mazé mazé. အဝေးတူတူများ, အဝေး mane hoór, တူတူ mane dhañço dhañço. တူ mane dhañço, တူတူ mane dhañço dhañço. Tóile dhañço hoór ókkol. အနွေးထည်များ, gorom hoór ókkol. Dhañço hoór ó, ar de asé gorom hoór ó. ခေါင်းစွပ်များ, thuki ókkol, mane gorom thuki ri ódin, ódin dhañço yó, gorom ó, thuki yó. လေစီးပဝါများ, golattú ziyán niki de asé, hor ziyán dhula diya, gola beraiyóre, gola macin no goré fán, iyanor hoóde လေစီးပဝါ. Óde iyan ó gorom, óde dhañço iyan. Tóile endilla de asé, ein ókkol, ဝတ်ဆောင်ကာ fíndiyóre, သွားလာကြသည်, aza goré. ဝတ်ဆောင်ကာ hoiyé, ကာ buli, ကာ mane osón. Tóile fíndiyóre oñccé de, fíndiyóre oñccé de, mane cíte oñccé de ri. Tóile ကာ diyé de. သွားလာကြသည်, aza goré manúic ókkole. Ki ki hoilé, dhañço dhañço hoór ókkol, gorom hoór ókkol, gorom gorom dhañço thuki ókkol, gorom gorom golar mazé bera de hoór ókkol, in fíndiyóre de asé aza goré. Yá bade hoódde, ဤကဲ့သို့ endilla, မြန်မာနိုင်ငံရှိ Bormá decór mazé asé de, ဥတုသုံးလီ အပေါ်မူတည်၍ Uçu tóli tin mousum, အပေါ် uore, mane tin mousumor uore, မူတည်၍ bóddiyóre. Hodún darmodar gorí hoóde, darmodar gorí bóddiyóre, mane tinnúa mousumor uore bóddiyóre. Ar asé mousumor uottú zai ki nasi faijjum né no faijjum. Mousumor uore bóddi mane hoóde, hoóde tui hoóde házuri dur foóñi, hoóde añí de asé añár bafor uore bóddiyóre, de asé dur mazé, de asé 10 kelas foijjonto fori faijjí de. Mane bafor thiañ loi de asé ki goijjé de, 10 kelas foijjonto ki goijjé de, fori faijjé. Tóile de asé muthi mane endilla bóddiyóre. Ibá de asé direct ga uçé goi de no ówa. Tóile ဥတုသုံးလီ အပေါ်မူတည်၍ tin mousumor uore bóddiyóre, ရာသီအလိုက်ပွင့်သောပင်များ, mousum mutafek fuçe de ful ókkol, ဝတ်စားရာပင်များ, ဝတ်စား hoilé mane awé azan hoó de. Tóile ဝတ်စားရာပင်များ, hosuwar ókkol findé de yíanor noccóre, ကွဲပြားခြားနားကြပါသည်, forok forok. Yáni foila cúttu sual zeng goijjé, sual zeng zuab hoiyé diya. Tóile ဤကဲ့သို့ hoi baade, မြန်မာနိုင်ငံရှိ အိုဒိုးသွန်းလျာ ပေါ်မူတေ ယွဲယဟတိအလိုက်ပေါ်အံသောဖဲများ ဝဲစားဆိုင်ရာ ပေါ်များ ကွဲပြားခြားနားကြပါသည်။ Iín dase forók forók diya. Mousumor dase forók óilde kiyá hoilé, mousum mutafek dase endilla ful ókkol, ar dase mousum mutafek ódde hoór suwor ókkol dase fiñde. Yián óilde tin mousumor forók. Mousumor bútore kessú forók asé dé, e forók ín óilde ennin. Tóile yárbaade ar kessú aññí mazé sobok kessú lukaiyóre rakí di félaiyí. Tóile ín ahéri aññí ere ar bad diyum. Tóile agottún e kitab mazé asé dé ínoré fúrai diyé na. Yárbaade aññí ziín naki aññí lukai rakí dé asé sobok, ín ahéri dase aññí buzái dim, agottún kitabor sobok fúrai bade. Tóile só, အောက်ပါစကားလုံးများဖြင့် ဝါကျဖွဲ့ပြပါ။ Tolottún asé dé lofz ókkol loiyóre. Tolottún asé dé lofz ókkol loiyóre hotá bano, hotá zura do en hoór. Tóile hotá bana foribó añárattú ziín naki tolottú ziín asé, lofz ziín asé, lofz ín loiyóre. Tóile lofz ki ki asé hoilé, စိမ်းလန်း၊ ပျော်ပင်၊ အောင်အိုင်၊ မျိုးပင်ပင်၊ ထီရှူး။ Iín óiye dé asé, añárattún hotá bana bolla dé asé di giyé diya. Tóile añárattú dé asé iín loi hotá bana foredde noilé kessú muckil óileyo, dé asé iín loi hotá banai féla foribó. Iín dé asé ek ek zone ek ek dhoilla banai fare. Toóu dé asé aññí uggúa mesal hísafe uggúa loi uggúa dé asé aññí dahái dibálla kucíc goijjúm. Zibá naki dé asé foila cúruttu asé dé စိမ်းလန်း, íba dé asé kitab ola diyé, မိုးဦးတုတွင် zóror mousumor mazé သစ်ပင်များ gas ókkol စိမ်းလန်းနေစေ ail ói táke. Zóror mousumor mazé gas ókkol ail ói táke, စိမ်းလန်း mane tóile ail. Ar uggúa dé ပူပင်, ပူ mane gorom, ပင် mane doro, tóile doromoré gorom, tóile doromoré gorom loi uggúa zodi ba fua foredde noilé, နွေရာသီသည် ပူပြင်းခြောက်သွေ့ပါသည်။ Hóranor mousum dé asé bicí gorom fúana ói zagói, mane bicí gorom dar fúana. Yárbaade óiye dé asé zibá naki အောင်အိုင်, အောင်အိုင် mane dé asé dhefa. Tóile dhefa loi uggúa zodi hoitó sadde noilé, နွေဦးတုတွင် hóranor mazé, hóranor mousumor mazé, အောင်အိုင်တို့၌ dhefa ókkolor mazé, ရေများခမ်းခြောက်ကုန်သည် faní ókkol fúaiyóre homi za, mane fúaiyóre dé asé ki fúrai zagói, mane dé asé lama tái zagói diri, homi zagói diri. Yárbaade zibá asé íba óiye dé မိုးပင်ပင်, မိုးပင်ပင် hoilé dé asé, zór, bec bec zór ókkol eriya. Tóile íba loi uggúa hoitó sadde noilé mottor, မိုးရာသီတွင် မိုးပင်ပင်ရွာတပင် မိုးရာသီတွင် zóror mousumor mazé, mane baricor mousumor mazé, မိုးပင်ပင်ရွာတပင် zór bec bec donor zoriya, bec don hoóde hondilla, ရွာ mane zór donoré ရွာ buli hoó, ရွာ mane fararé hoó, zór de diya íbaré hoó. Tóile bec zór donor zoriya, baricor mousumor mazé bec zór donor zoriya, သစ်ပင်များ gas ókkol, စိမ်းလန်းစိုပြေနေပါသည် ail torutaza ói táke. Yárbaade óiye dé zibá naki ထီရှူး, ထီရှူး loi uggúa hoitó sadde noilé, ထီရှူး mane dé asé zibá naki, gan gawa faik ókkole gan, gan íbaré hoó diya. Tóile ဆောင်းကာလတွင် cít halor mazé, ချွေးများတို့ faik ókkol, အသိုက်မှထွက်ကာ baháttun neeliyóre, တေးသံများ gan ókkol, သီဆိုလာကြသည် gái gáiyóre aiyé. Cít halor thaimor mazé faik ókkol baháttun neeliyóre gana gái gáiyóre aiyé. Tóile eddúr, yárbaade saiyum nara ziín naki sual ar zuab loi saiyum. အောက်ပါမေးခွန်းများကို ဖြေဆိုပါ။ Tolottún asé dé sual ókkoloré zuab gorí do, mane fe gorí do. Tóile iín zuab diya foribó dé. Tóile iín zuab añára dé asé sual asé dé, howa, sowa, iínor sual ó sai, zuab ó sai. Tóile dé asé sual óiye dé ek lombóror mazé, စာပုဒ်တပုဒ်ချင်းစီတွင် မည်သည့်အကြောင်းအရာများ ပါဝင်သည်ကို ပြောပါ။ စာပုဒ်တပုဒ်ချင်းစီ, zibá sabak ziín asé, ek sabak, dui sabak, tin sabak, ziín asé, sabak ziín fori félaiyi sairgúa, e sabak ókkolor mazé ချင်းစီတွင် fottíggua sabakor mazé dé, မည်သည့်အကြောင်းအရာများ hon hálot ókkol ပါဝင်သည်ကို asé dé yíanoré ပြောပါ hoó. Mane, uggúa sabakor mazé ki hotá, uggúa sabakor mazé ki hotá, ziín main hotá ziín asé, íinoré hoitó diya. Tóile zibá niki dase zuab hommá hoitó sailé añára sairgúa zuab dim, sairgúa sabáik, sairgúa zuab dim. Foila cúru sabáikor mazé óiye dé, 1 lombor sabáikor mazé ရာသီတခု လင်း 4 လ ကြာမြင့်သည်. Uggúa mousumor mazé 4 mac foijjonto deri, mani 4 mace ek mousum, mani uggúa mousumor mazé ki 4 mac lage hoddé, yián dase foila cúruttún hoói di félaiye añáráre. Ibá dase 2 lombor sabáik. 2 lombor sabáikor mazé óiye dé ရာသီဥတု၏ သဘာဝ, mousumor kudurot. Ibá buzái dé 2 lombor sabáikor mazé aiyére. Yar baade asé 3 lombor sabáikor mazé ရာသီနှင့်အညီ ပွင့်သောပန်းများ. Zibá niki dase mousum mutafek fuçe dé ful ókkol. Yar baade dé ရာသီအလိုက် ဝတ်ဆင်ပုံကို ပါဝင်သည်. Mousum mutafek fiñdé dé yíanoré golai asé. Tóile yar baade asé 2 lombor sualor sai. ဥတုသုံးလီ tin mousumor mazé ရာသီဥတုအစဉ်အမျှ mousumor hálot ókkol မည်သို့ hondila ကွဲပြားခြားနားသနည်း forok de. Tin mousumor mazé hondila, mousum ókkol asé hondila forok. Mousum asé tinnúa asé, tóile forok ki? Ehón tóile añára yián asé fori félai, lamba gorí, baiththá gorí zuab di. မိုးရာသီတွင် zóror mousumor mazé မိုး頻頻ရွာသည် zór beci beci de. ဆောင်းရာသီတွင် cítkálor mousumor mazé နှင်းကျ၍ kuwa foriyóre အေးချမ်းသည် thánda ó, cánti ó. နွေရာသီတွင် hóranor mousumor mazé ပူပြင်းခြောက်သွေ့သည် gorom óiyore fuai zagói. Tóile ibá dé 2 lombor sualor 2 lombor zuab. Yar baade asé 3 lombor sual. ရာသီအလိုက် ပွင့်သောပန်းများကို ဖော်ပြပါ. Mousum mutafek fuçe dé ful ókkolóre hoó, en hoór. Yar baade sai tóile. Tóile mousum mutafek dase fuçe dé ful ókkol ki ki hoilé, နွေရာသီတွင် hóranor mousumor mazé သရက်ပင် ပန်း စင်္ကာပူပန်း ကံ့ကော်ပန်း yar baade dase စံးပယ်ပန်း. Tóile fuçe dé ei sairgúa ful. Tóile foila hondilla dase añárattún agottú mani re arekbar sai. Kiyá dase bout kittún fora zagói. No lekó dé óile lekí raikkó. သရက်ပင် zibá niki dase samfáça ful, ပန်း zibá niki dase biyu ful. Yar baade asé စင်္ကာပူပန်း zibáre hoó dé samba ful. Yar baade asé ကံ့ကော်ပန်း zibáre hoó dé sulháça ful, စံးပယ်ပန်း zibáre hoó dé hórbocco ful. Tóile yar mazé asé añára inor maniré buzí faijjí, ar baade asé eggúa fori sai. နွေရာသီတွင် သရက်ပင် ပန်း စင်္ကာပူပန်း ကံ့ကော်ပန်းနှင့် စံးပယ်ပန်းများ ပွင့်ကြသည်. Tóile in ókkol fuçe dé riya. In hoótte hoilé hóranor mousumor mazé. Yar baade óiye dé မိုးရာသီတွင် zóror mousumor mazé, mani baricor mousumor mazé မြက်လေးပန်း ကတ္တာပန်း ယင်းမာပန်းနှင့် ကြာပန်းများ ပွင့်ကြသည်. Mani sairgúa ful in dase hoótte fuçe baricor mousumor mazé. မြက်လေးပန်း zibá niki buzurgó ful, ကတ္တာပန်း zibá niki dase bábbol ful, yar baade dé ယင်းမာပန်း zibá niki dase hálfaça ful, yar baade ကြာပန်း zibá niki óñla ful hoó, óñla ful hoó. In dase fuçe dé hoótte barica. Tóile hondilla forim, မိုးရာသီတွင် မြက်လေးပန်း ကတ္တာပန်း ယင်းမာပန်းနှင့် ကြာပန်းများ ပွင့်ကြသည်. Yar baade ဆောင်းရာသီတွင် cítkálor mousumor mazé ခဝဲပန်း သဇင်ပန်း ခွါညိုပန်းနှင့် ဖါပန်းများ ပွင့်ကြသည်. ခဝဲပန်း hoilé zíña ful, သဇင်ပန်း, သဇင်ပန်း hoilé zibáre dase azari ful buli hoó íba, íbare dase bulbula ful endilla hoó. Yar baade asé ခွါညိုပန်း, zibá niki dase natansa ful hoó de íbare. Yar baade asé ဖါပန်း, zibá niki dase bob ful, tela de tela de fata ful ókkol há de íbare. Tóile ín ókkol dase fuçe. Hoótte hoilé cítkálor mousumot. ဆောင်းရာသီတွင် ခဝဲပန်း သဇင်ပန်း ခွါညိုပန်းနှင့် ဖါပန်းများ ပွင့်ကြသည်. Íba de 3 lombor sualor zuab. Íba de sai añára 4 lomboror sual. 4 lombor sualor mazé de, ရာသီအလိုက် ဝတ်စားဆင်ယင်ပုံကို ဖော်ပြပါ. Mousum mutafek fiñdé de fucák ókkolore, fucákor dase noccóre hoó, en hoiló. နွေရာသီတွင် zibá niki dase giya asé, hóranor mousum asé, hóranor mousumor mazé mu ai latafing, pu ai latafing, gorom bec ónor zoriya lumiya ma manúic ókkol popo papa fatala futala awé miyago hossuor ókkolore wé yue findiyore aiyégo sábare kuka zafaiyore, sábare zafaiyore. E e lulu nejadi cánti gorí táke. Nueyate duin pu ai latafin lumiya ma popo papa awé miyago wé yue aiyégo kuka e e lulu nejadi. Hóranor mousumor mazé gorom bec ónor zoriya manúic ókkole fatala futala hoor ókkol findiyore sábar mazé, mane ki, sábare dase ki gore, zafaiyore táke, mane sábar mazé boi táke diriya. Tóile sual óilde hondilla accíl, yati allai weza tayam pungo popiya ba mousum mutafek finde de hoor zin asé, endilla de indor nocor hoite hoite. Tara dase hóranor goi félai. Yat dase asé dar barisar do cítkal, tóile barisar goi hoi. Mu yati ding zoror mousum mazé, mane barisar mousum mazé, mettu moppa awé miyago. Dhañçoyó noó, fatoyó noó de endilla hoorore, wé saiyó findiyore, thi yonzu muka yonzu dofin tuala jadi, rongor sáti do rongor muka ókkolore findiyore aza gore, in barisa. Mu yate duin, mu yate duin mettu moppa awé miyago wé saiyó thi yonzu muka yonzu dofin tuala jadi. Ebar dase cítkal. Son yate duin, cítkalor mousum mazé. Awé tutu miya dhañço dhañço hoor ókkol. Annue, annue thi miya, gorom hoor ókkol. Gonse miya na, matár thuki loiyore lesi, lesi powa miya. Golar mazé ziyan niki hoor dhula diya, e golar hoor ókkol. Wé sanka tuala jadi, findiyore aza gore. Son yate duin awé tutu miya, annue thi miya, gonse miya na lesi powa miya wé sanka tuala jadi. Tóile ibá dase 4 lombor sualor zuab. Ibá dase 5 lombor sual. Myanmar nangan ci Borma decor mazé de udu tomiwa na tin mousumor bútore mizi yati udugu hon mousumore tang tuñí anaita song fedini foson wala, mane tuáñttu honnúa foson wala. Borma decor mazé tinnúa mousum asé, tuñí honnúar dase foson goró. Yábad hoóde abe zon kiyólla buli nita dini foson goró de. Tóile agottú hoóde Borma decor mazé tinnúa mousum asé, tuñí honnúar foson gorós. Tóile dase hámaka hoó foribó, honó uggúar foson gorí. Tóile tinnúattu hámaka tuñí uggúar foson goró. Tóile foson goró dóile kiyólla buli goró de yián. Tóile aró zuab mazé di. Son udugu anaita son fibadi. Cítkalor mousum zibá asé, ibá dase bicí foson gorí. Sual accíl de hoddúr, Myanmar nangan ci udu tomiwa na mizi yati gu ta anaita son fidini. Borma decor hon dase mousum ma tuáñr dase bicí foson. Sual lamba zuab baiththá. Son udugu anaita son fibadi. Cítkalor mousumore dase bicí foson gorí eddúr. Abe zon nita dini kiyólla buli foson goró de. Sual baiththá zuab lamba. Tho thong ye mi tguan long. Sin so len se ne zo jon fizi. Mura, far, fani, zobin. Zobin mane meçi eriya. Aga gura. Bizi táke de yíanolla. Mane ail ói táke de, biza gua zibá niki biza ail asé. E ail ói táke de yíanolla buli. Mane ail, ail saile sugur, zuti bare hon diya. Tóile ene ail ói táke de tolla buli asé. Ibáre foson gorí de, en hon diya. Se abar homor utu binna nara no hor de yíanolla noó. Yábad asé zibá niki 6 lombor. 6 lombor mazé pesa pa acon aya miya pi. Sobokor mazé fori félaiye de hálot in bade yó. Udu allai mousum mutafek mattuyi zo ek dhoilla noó de, borabor noó de, acca miyagu. E thela inore, e hálot inore, popiya ba hoó. Endilla dase boyan hoó hondilla. Tóile añára dase hoi, yati allai pewen ji mi, pewen ji mi gui miya. Yati allai mousum mutafek pewen ji hoile ataraf, mi gui miya. Mengui hoilé dase math, atar homa dahá zade math mane rasta ugar area, in okkol. Wei sam pong yati lai. Mane añára dase mosóm mutafek ki dekí, atrafor dase dekí, tóile atraf ókkol dekí yakkán, ဝတ်စုံ hoilé dase fucák ókkol, ရာသီအလိုက် abar hoóde ရာသီအလိုက်, mosóm mutafek ပန်းသောပင်များ, dase ze niki ful ókkol asé iín, မတူညီကြပါသည်, မတူညီကြပါသည်. Dase ki no, ek dhoilla no. Mane mosóm mazé dase atraf ziyán dehá za, yían dase ek dhoilla no, mane cítkal mazé atraf ek dhoilla, hóran ek dhoilla, baric ek dhoilla. Barica fúñth ói zagói, cítkale dase biza fona, biza fona endilla, hóran mazé dase balu uçá fán dase ki zagói, fúai zagói direct, endilla zagói diriya. Tóile fucák dase cítkal mazé dase cítor hór, gorom hór findé dhañr dhañr, barica dhañr óiyo no, fatol no endilla findé, ar dase hóran mazé fatol fatol findé. Ar dase ful ókkol dase mosóm mazé dhoilla dhoilla gorí fuçe. Tóile sual dur ói giyé goi. Tóile yar bade ar kissú sai.